Яралынан аккан кан кеүек таң кыдыра офук ситендә. Һөҗүм үтте, тынлык. Ял итә бәрелеш кыры тузан төтендә. Ләкин таңды берәү күрмәне. Ул яшь егет Урал буенан Кускан кеүек бала әсәһен калкыулыкты кысып егылган. Һәм бусланып аккан кайнар кан һуңгы бүләк һөйгән еренә. Ташлай алмай изге тупракты үбә кеүек һаман ирендәр. Эй, гомерҙең һуңгы сәгате, һин миңә лә шулай күкрәп кил. Батырҙарын иҫкә алғанда, онотмаһын мине лә туған ил.